sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. นิมนต์ให้ทานกับผมนะครับ พร้อมเด้อวันพระ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. สาธุ ถือว่าผ่านสเตปวันของการไหว้พระ พระสงฆ์ที่เดินทาง เดินทางมาใหม่เนาะ ใช่เนาะ นี่ สถาบันหรือว่าทำพิธีสังฆกรรมส่วนตัวแต่ละองค์แต่ละองค์เนาะ ในการสถาบันของครูบาอาจารย์อาวุโสหรือว่าพระเถร สุดแล้วแต่เนาะ เนาะ อย่าลืมให้เราถวายกันทำเด้อ ถวายกันปฏิโมกข์เนาะ องค์ใดสำคัญให้ถวายกันปฏิโมกข์ สิ่งที่สองของการได้นำปฏิโมกข์ที่วัดลาวชาวพุทธเนาะ ที่วัดลาวชาวพุทธ นิมนต์ นิมนต์ มาเนาะ แต่ละองค์ แต่ละองค์ มีมาใหม่เด้อ มาได้เด้อ ถวายกัน บูชาธรรมกัน โดยเฉพาะวันริชมอนด์นี่ วันนี้รวยเด้อ วันนี้นี่ กิจกรรมตลอดเลยเนาะ ต้องหลายในนี้เด้อ มันถวายกันทำได้เนี่ย อธิษฐานก่อนได้ อธิษฐานก่อนได้ เมื่อกี้อาจารย์อธิษฐานก่อน เพราะอาจารย์เดวิดให้หมด เดวิดให้นี่ มื้อนี้เป็นวันลาวชาวพุทธ สิงหาวันที่ 28 วัดพุทธบารมี วัดพุทธบารมีเด้อ ขะน้อย วันที่ 28 เนาะ พุทธบารมี วันนี้นี่ ค่อนข้างได้ มีหยังของฝากเด็กนั่นได้บ่ เป็นดอกไม้บ่ เป็น ฝากให้เรามาหนาฝากเนาะ ทุเรียน ผู้เฒ่ามาเลย บ่ค่อยมี อันนี้บนให้ถือว่าวันที่ 28 สิงหาคม แล้วก็ ฉันเพล นิมนต์ฉันเพลนำแม่นบ่ เพิ่นนิมนต์ไปฉันเพลเด้อ แล้วก็ให้แจ้งให้เพิ่นทราบก่อนล่วงหน้าว่าองค์ใดสิไป สิไปเด้อเนาะ จะได้กะเกียมไป จะได้กะเกียมไป หรือเพิ่นบอกกันทีหลัง ก่อนหน้ามื้อหนึ่ง บ่เป็นหยังเนาะ ตอนนี้รอท่า โอ้ย จะได้หัวหน้า โอ้ย จะได้หัวหน้า โอเค โอ้ย กำลังออกอีกสิ สิบโมงนี้มันถวายกัน ไปทำเรียบร้อยเลย ถวาย ถวาย ถวายกันเป็นโมง ถวายกันเป็นโมง ถวายเนาะ คือนิมนต์เท่านี้ หลังจากหัวหน้าเทศน์มาแล้วเนาะ หัวหน้าเทศน์มาแล้วก็สรุปเนี่ย เอาใครนี้ เอา โอ้ย อย่าสุด เอาทีเดียวนะ อย่าสุด หรือว่าบูชากันหลายเท่าใดนี่ ผู้ใครบริโภคนี่ ย่อได้มานั่นเลย ไปได้มานั่นเลย แล้วนี่อาจารย์เสียง โอ้ย เท่าไหร่นะ 32 หรือว่า 37 แล้วนั่นไปเนาะ อาจารย์ผู้พัน ไปลงบริโภคนี่ ห้องปีนี้ก็ไว้เก่าใช่ไหม แม่นบ่ บ่ไหว บ่ไหวเลย ไหวบ่ โอ้ย โอ้ย จะเป็นลูกศิษย์ไหนเนาะ มาบ้านเราบอก ยัง ยัง ยังบ่ได้ โอเค เฮ้ย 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 มันบ่ฮู้ได้ซ้ำนะ ได้เข้าห้องน้ำ อ๋อ มาเริ่มบอกลูกน้องเนี่ย โอ้ย เข้าศาลาบ่ถึง โอ้ย เขาสิบ่ถึง บ่ได้เด้ เอาก็เห็นอาจารย์ถืออยู่ อาจารย์ได้ไม่ถือไป โอ้ย อยู่โอเค อาจารย์ อยู่โอเค มันเลย ตัวนี้เห็นว่าที่ต้นที่เป็นจะกินของพ่อ จะกินของพ่อ หัวหน้า เป็นหัวหน้า มาสัมปทานน้ำเพิ่นนี่ นี่ เขาทั้งสาม อาจารย์สมสุข บ่ได้ไล่ ไล่เด้อ ไล่เด้อ อาจารย์สุขไล่ เลขา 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 เอ็นโกง 23 องค์ ไปทางหัวหน้าเลย 23 บ่ ชุดแล้วนะผม ชุดแล้วเนี่ย 23 องค์เลย อ๋อ ชุดแล้ว มาสาม ชุดแล้ว โยมน้อยไร ยังบ่เกิน 24 นะ บ่เกิน 24 ใส่ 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 อ๋อ นี่ เดี๋ยว ใส่เลย บ่เห็นนะ เอา โอ้ย เดี๋ยวมีเรื่องประชุมปรึกษาหารือกันเด้อ มันจะมีสองประเด็น ประเด็นหนึ่งสืบต่อเนื่องมาจากอุโบสถ เกี่ยวกับการช่วยเหลือการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมรณภาพเนาะ ก็ติดต่อมื้อนี้ก็สิคืบหน้าไปอีกนิดนึงนะ ท่านสาม ก็สิมอบรายงาน รายงานเกี่ยวกับ ถ้าเป็นสมาชิกควรเฮ็ดแนวใด หรือได้คืนมาได้ควรจะบริหารแบบไหน นี่ในรายละเอียดไปอีกนิดนึงก่อน อันนี้เป็นข้อหนึ่ง ข้อสอง สิให้หัวหน้าเขต อาจารย์ใหญ่สิมอน เจ้าใหญ่ ก็เรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารของเขตเฮาเนาะ ได้เว้าคร่าวๆ แต่ว่ายังบ่ทันเป็นทางการเด้เนาะ การแต่งตั้งบ่ทันเป็นทางการเทื่อเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ต้องได้เว้าในฐานะเป็นหัวหน้าเขต อดีตหัวหน้าเขต แล้วก็รักษาการหัวหน้าเขตองค์ใหม่ของเพิ่นต้อง แต่เพิ่นได้เว้า เพราะว่าสิ่งที่แล้วเพิ่นบ่ได้เว้า ว่าซั่นซะเนาะ สิ่งที่แล้วเพิ่นบ่ได้เว้า ก็สิมีสองประเด็นนี้ ก็สิใช้เวลาบ่ให้เกิน 1 ชั่วโมง เฮาต้องเอาเวลาเนาะพี่น้อง ຊິໄປໝ່ອງໃດກໍຕາມ ວັດໃດກໍຕາມ ຖ້າເວລາເຮົາມີປະຊຸມກັນ ເຂດເຮົານີ້ ເຮົາຕ້ອງກຳນົດເວລາ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ເວລາຫຼາຍ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ເວລາໜ້ອຍ ບໍ່ຄືເຂດອື່ນ ຫຼື ພາກອື່ນດອກ ເວລາປະຊຸມກັນແລ້ວມັນບໍ່ມີກຳນົດເວລາ ມັນກໍບໍ່ຢາກຄັກປານໃດ ແຕ່ພາກສາມ ຫຼື ໂດຍສະເພາະເຂດນີ້ ເຮົາເວລາເຮົາປະຊຸມກັນ ມັນມີກຳນົດເວລາ ເຮົາຈະໄດ້ຍ້ອນ ຫຼືວ່າຫຍໍ້ປະເດັນທີ່ເຮົາລົມກັນ ສົນທະນາກັນປະມານນັ້ນເນາະ ທີ່ແມ່ນນະໂຍບາຍທີ່ເຮົາໄດ້ປຶກສາຫາລືກັນ ໂອກາດລົງອຸໂບສົດນີ້ແຫຼະເນາະ ໄດ້ປຶກສາຫາລືກັນ ເຄື່ອນໄຫວແຕ່ລະວັດ ແຕ່ລະວັດນ້ອຍເນາະ ຢ່າລືມວັນທີ 5 ຂໍໂທດ ສິນຫ້າ ສິນທີສາມ ວັດພຸດທະບາລະມີ ວັດພຸດທະບາລະມີ ແລ້ວກໍຜູ້ໃດຢາກສັ່ງສິນຄ້າມາຈາກເມືອງລາວ ມາຈາກເມືອງໄທເນາະ ປຶກສານຳອາຈານແສງໄດ້ ໃຫ້ຄຳແນະນຳ ຫຼືເພິ່ນກໍເປັນທຸລະໃນການສັ່ງມາໃຫ້ ໂດຍ ໃຫ້ແຕ່ລະວັດໄດ້ເອື້ອອຳນວຍຄວາມສະດວກນັ້ນນະເນາະ ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແຕ່ລະວັດ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືວ່າ ເວລາຕ້ອງການໃຊ້ງານປຶບ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປຫາ ບໍ່ຕ້ອງໄປສັ່ງ ພໍ່ແມ່ເອີຍ ສີ່ຄຳເອີຍ ໂອ້ຍ ສິ່ງນີ້ເປັນຄຳອະໄລ ງາມ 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 ສັ່ງອັນນັ້ນ ອາຈານແສງໄດ້ ໄວໆ ບໍ່ລະ ອາຈານ ໃສ່ແລ້ວວະ ຈະບໍ່ ໃສ່ແລ້ວວະ ຄືບໍ່ເຫັນ ຄືບໍ່ເຫັນ ບໍ່ແມ່ນຫວາ ບໍ່ແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປ ໂອ້ຍ ອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ສະໝັກປະທານ ສະໝັກປະທານເຂດ ປະທານພາກ ຢ່າລືມປິດໂທລະສັບຂອງຂ້ານ້ອຍເດີ ໃສ່ ໃສ່ກັນສະເທືອນໄວ້ເດີ ຂ້ານ້ອຍເນາະ ສຽງພວກເຮົາ ເອົາກັນສັ່ນສະເທືອນ ເພາະເວລາເຮົາສວດ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມີສຽງເນາະ ຕັ້ງໃຈ ບັນດາທີ່ມານີ້ ໄປໄກກວ່າໝູ່ເດ້ນີ້ ໄກກວ່າໝູ່ ຮອງລົງມາກໍຊິແມ່ນສັດຕະໂລຊາ ສັດຕະໂລຊານີ້ ໄດ້ກັບສັດຕະໂລຊານີ້ ໄປສະເລ່ກັບສັດຕະໂລຊານີ້ໄດ້ໄກກວ່າໝູ່ ໃນການທີ່ພະຍາຍາມບໍ່ໃຫ້ຂາດ ພະຍາຍາມບໍ່ໃຫ້ຂາດ ໄດ້ນະ ຈັກຊົ່ວໂມງ 4 ຊົ່ວໂມງ 4 ຊົ່ວໂມງ 5 ຊົ່ວໂມງ 5 ຊົ່ວໂມງ ເກືອບ 5 ຊົ່ວໂມງ ລາວກໍມາ 10 ມາພີ້ 10 ຊົ່ວໂມງ ຫາການແຂ່ງ 10 ຊົ່ວໂມງ ສະຫຼຸບໄປ 5 ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ວ່າດີຢ່າງໜຶ່ງ ຄືທຳມະຊາດ ມັນມີທຳມະຊາດນະ ຂີ່ລົດແລ້ວກໍເພີນໄປເລີຍ ຊີ້ນະ ອັນນີ້ກໍຄືແບບນີ້ ໂອ້ ມື້ນີ້ຂີ່ຊົມທຳມະຊາດ ມື້ນີ້ ໄດ້ປະຕິໂມກນຳ ຊີ້ນະ ໄປຮອດ ມັນຕ້ອງຕິດຂະໜາດນັ້ນ ໂອ້ ຕິດໄປ ມັນຕິດ ມັນສະຫຼາດ ມັນເລກດຽວນີ້ເນາະ ໂອ້ ຂີ່ຍົນໄປເທົ່າໃດ ໂອ້ ແມ່ນເນາະ ໂອ້ຍ ຢາກ ເພິ່ນແຊດແຟນລະ ຢາກເຂົ້າມານີ້ຕ້ອງມີຍົນພິເສດເລີຍ ຕ້ອງຊື້ຍົນພິເສດເລີຍ ມີສະໜາມບິນເດ້ເນາະ ສະໜາມບິນນີ້ ບິນຊື້ ເພິ່ນສະໜາມບິນ ໄກໂພດ 10 ນາທີເນາະ ໂອ້ຍ ຊີວິດເຮົາຄືເລກຄຳຢູ່ເນາະ ຖ້າມີເຄື່ອງບິນພິເສດນີ້ກໍ ໂອ້ຍ 15 ນາທີ ກ່ອນເປັນພາໄທ ມີເລື່ອງພາລາວ ຍັງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຫວາ ແມ່ນ ເອົາບໍ່ໄດ້ ຕີຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຮູ້ໜ້າເອົາ ເພິ່ນໂທເມື່ອກີ້ ດຽວເພິ່ນກຳລັງອອກ ອອກເອັກຊິດ ແມ່ນບໍ່ ມັນກຳລັງວ່າຈະວັດບໍ່ ເຮົາຈະວັດ ໂທ 10 ນາທີເລີຍເດ້ ໂທໄດ້ໄຫວ້ພະເລີຍ ໂທເພິ່ນລະ 23 ກໍຂຶ້ນ ໄດ້ 2 ກວ່າ ແມ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນລາຍງານ ເຂດໜຶ່ງເປັນໃຜ ເປັນເຈົ້າຄະນະ ເຂດສອງເປັນໃຜ ເຂດສາມເປັນໃຜ ຕ້ອງລາຍງານໄປຫາເລຂາ ຮະ ນີ້ແຫຼະ ບອກວ່າ ຈະໄດ້ຕ້ອງບອກເຂົາໜ້ອຍ ຊຸດຕົວນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າເປັນຮັກສາການເລຂາເດ້ ບອກໄປຜູ້ຮັກສາການເດ້ ບອກເຂົາໜ້ອຍ ແລ້ວເຂົາຈະໄດ້ບອກເຂົາໜ້ອຍວ່າຊັ້ນ ເພາະດຽວນີ້ແມ່ນຜູ້ທັນລົງ ອາຈານຊິບອກ ເຂົາໄດ້ຜູ້ບອກເຂົາໄດ້ຕ່າງຫາກ ດຽວນີ້ອາຈານບໍ່ເສັງເດ້ ເຂົາໄດ້ຮູ້ແລ້ວ ອາຈານຊິຮູ້ແລ້ວ ອາຈານຍັງຊິໝົດເດ້ ຊັ້ນນະ ເຂົາໄດ້ຮູ້ໝົດຢູ່ວ່ານັ້ນ ແຕ່ທ່ານຜູ້ລາຍງານບໍ່ໄດ້ເສັດ ດຽວນີ້ຜູ້ລາຍງານກໍອ່ານອອກມາ ບໍ່ໄດ້ເຈັດ ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ ໄດ້ລາຍຊື່ແຕ່ງຕັ້ງຈາກເຈົ້າຄະນະເມືອງ ເຂດໜຶ່ງເປັນໃຜ ເຂດສອງເປັນໃຜ ເຂດສາມເປັນໃຜ ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຮູ້ຄ່າວໆເດີ ແຕ່ມັນຍັງ ສະມາຊິກມັນຍັງບໍ່ຮູ້ ເຂົາຕ້ອງເຮັດເອງ ເອກະສານເອງ ແລ້ວກໍແຈ້ງໃຫ້ໄດ້ຮູ້ເນາະ ອັນນີ້ການບໍລິຫານສະໄໝ ບັດນີ້ເຂດເຮົາໄປໄດ້ຊັ້ນນີ້ ບັດນີ້ອາຈານໃຫຍ່ຊິວ່າຊິໄດ້ເພິ່ນ ແຕ່ລະປະເທດຊິປ່ຽນບໍ່ ເອົາເຈົ້າບໍ່ ຊິໄດ້ເພິ່ນ ໄດ້ການບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຕໍ່ໄປຈະເປັນ ອາຈານ ຖ້າວ່າ ໂອເຄ ສາມອົງນີ້ກໍທຳມາ ແລ້ວກໍເປັນອາຈານ ອາຈານ ແລ້ວຈະບໍ່ເກີນ 18 ກໍ ແມ່ນ ອາຈານ ອາຈານໄດ້ເທົ່າໃດ ໄອໂຟນ 18 ເດືອນໜ້າເຂົ້າເລີຍ ໄອໂຟນ 18 ເລີຍຫວາ ປີນີ້ນີ້ ປີນີ້ພັນກີບເລີຍ 600 ບາດ 600 ບາດ 600 ບາດ ພັນກີບ ແພງຂຶ້ນ 200 ໃຊ້ ໃຊ້ກໍໄດ້ ເອົາໄອໂຟນ 3,000 ມັນຈະອອກມາເປັນ ນີ້ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ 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 ໂອ້ຍ ໄປເລີຍ ເປັນຫຍັງຄືວ່າຊ້າ ໝຸນ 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 ຕິດລົດໄຟມາແລ້ວເນາະ ອ້າວ ນີ້ຈະໄປເປັນຫົວໜ້າ ພໍໄກ່ 23 เนี่ย ข้าน้อยนับแค่เลย เป็นคนไปเลย ลารถไฟ มาครบแล้ว วันนี้เนาะ อาจารย์สุด 23 ได้ไหม เบอร์ 23 นับ นับครบแน่ๆ แน่ๆ นะ โอเค โอเค 8 23 20 20 บวก 3 อ๋อ 20 บวก 3 อ๋อ บ่ บ่ ผู้ใดมาลาในไลน์ได้ไหม เออ มาลาในไลน์ได้ไหม มาซะใส่ไลน์เด้อ เออ มาซะนี่ สลายก็พอนั่งแล้ว มัน โปรเซสนั่นแหละ 22 ก็ 200,000 22 เอา 500,000 500,000 500,000 กีบ ครับ ได้เวลาแล้ว ต่อไปก็แน่นอน แทนท่านพระอาจารย์กิ่ง ในฐานะเป็นเจ้าภาพ และก็ในฐานะท่านผู้สวดนะโมเนาะ อาจารย์กิ่งเอ้ย คือแล้วนี่ 32 นาที อาจารย์เอา 30 ได้บ่เนาะ อาจารย์แซว อาจารย์แซวเอาไว้ ได้ ได้ต้องได้ อ๋อ โมทนา โมทนาเด้อ น้องสาวดอลลาร์ ขอโอกาสเด้อเด้อ ก่อนอื่นข้าน้อยขอน้อมไหว้คุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณยะท่านใหญ่สมศักดิ์ สุวรรณเสน พระอาจารย์ใหญ่ พระบุญเดิง พระอาจารย์ใหญ่คำหอม และก็พระเถรานุเถระ พระนวกะ พระมัชฌิมนวกะ สหายธรรมิกะทุกรูป มื้อนี้เป็นมื้อวันทำอุโบสถ หรือว่าลงอุโบสถ ตรงกับแฮม 15 ค่ำ เดือน 8 8 ของหนก่อน วันที่ 2 พ.ศ. 2569 ตรงกับวันที่ 13 เดือน 8 พ.ศ. 2026 ก่อนจะลงอุโบสถ เราจะมีการกะเกียมสถานที่ เอิ้นว่าบุพกรณ์ บุพกิจ บุพกรณ์นี่มีอยู่สี่อย่าง หนึ่งนี่ปัดกวาดอุโบสถ สอง ไต้ธูปเทียน ถ้าหากว่าเป็นกลางเว็น เพิ่นจะบ่ไต้ธูปเทียน ไต้ไฟฟ้าแล้ว แล้วก็สาม ปูอาสนะบัลลังก์ของคณะสงฆ์ สี่ เตรียมน้ำดื่ม สำหรับพระสงฆ์ ประเภทน้ำนม อันนี้เอิ้นว่าบุพกรณ์ บุพกิจนี่มีห้าอย่าง หนึ่งนี่ นำฉันทะ การนำฉันทะก็คือพระภิกษุที่บ่สบาย ป่วย มาบ่ได้ ก็ได้นำฉันทะมาบอก แล้วก็ยอมรับในการลงสังฆกรรมอยู่ในวัดนั้นๆ แล้วก็สอง นำปาริสุทธิ คือนำเอาความบริสุทธิ์ของพระภิกษุผู้อาพาธ ซึ่งบ่สามารถมาร่วมฟังสวดปาฏิโมกข์ได้ การนำปาริสุทธิของพระสงฆ์อยู่วัดนั้นๆ ท่านถือเอาเขตทั้งหมดของสีมา ที่บ่สามารถมาประชุมได้ คืออยู่ในวัดนั้น อันนี้การนำปาริสุทธิ บอกให้พระภิกษุ ผู้ที่นำเอาปาริสุทธิมา ว่าพระองค์นั้นบริสุทธิ์ เอามาบอกกล่าวพระภิกษุ คณะสงฆ์ และสาม บอกฤดู ในศาสนาพุทธของเฮานี้ เพิ่นแบ่งออกเป็นสามฤดู หนึ่ง เพิ่นว่าเหมันตา ฤดูหนาว สอง คิมหันตา ฤดูฝน สาม วัสสันตา ฤดู คิมหันตา ฤดูร้อน สาม วัสสันตา ฤดูฝน คิมหันตานี่นับตั้งแต่แฮม 1 ค่ำเดือน 5 จนฮอดขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 อันนี้เอิ้นว่าคิมหันตา ฤดูร้อน แล้ววัสสันตานี้ นับตั้งแต่แฮม 1 ค่ำเดือน 8 ไปหาขึ้น 12 ค่ำ โอ้ 15 ค่ำเดือน 12 เอิ้นว่าวัสสันตา ฤดูฝน แล้วก็เหมันตา ເຫມັນຕາ ລະດູໜາວ ນັບຕັ້ງແຕ່ເດືອນແຮມ 1 ຄ່ຳ ເດືອນ 12 ຮອດ 15 ຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳ ເດືອນ 4 ອັນນີ້ມີຢູ່ສາມລະດູ. ຖ້າຫາກວ່າປີທີ່ມີອະທິກະມາດນີ້ ມີຢູ່ເດືອນ 5 ເຫມັນຕາຈະມີຢູ່ 5 ເດືອນ. ບຸບພະກອນ ບຸບພະກິດທີສີ່ ກໍຄືນັບຈຳນວນພະພິກຂຸທີ່ມາຮ່ວມເປັນພາສາບາລີ ໃຫ້ເປັນພາສາບາລີ ກໍຄືປັດຈຸບັນນີ້ ພະສົງມາຮ່ວມໃນນີ້ນີ້ມີຢູ່ 26 ໂອ 23 ອົງ ເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າ tevīsati bhikkhū ນັບເປັນບຸບພະກິດ ໂອ ບຸບພະກິດ. ແລ້ວກໍບຸບພະກິດທີຫ້ານີ້ ຄືໃຫ້ໂອວາດພິກຂຸນີ. ປັດຈຸບັນບໍ່ມີພິກຂຸນີ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງເຮັດຕົວນີ້. ແລະ ຄັນໃນນີ້ ຂ້ານ້ອຍຂໍສະແດງຄວາມອະທິບາຍ ກໍຄືບຸບພະກິດ ບຸບພະກອນເບື້ອງຕົ້ນ. ປັດຈຸບັນນີ້ເປັນ ຖ້າຫາກວ່າເວລາຂ້ານ້ອຍເປັນຜູ້ສູດປາຕິໂມກວັນນີ້ ຖ້າຫາກວ່າພະພິກຂຸອົງໃດທີ່ວ່າມີອາຍຸພັນສາໜ້ອຍກວ່າ 25 ພັນສາລົງໄປ ເວລາຂ້ານ້ອຍສະແດງບຸບພະກິດ ຫຼື ບຸບພະກອນລົງໄປ ຢຸດລົງໄປ ໃຫ້ວ່າ evaṃ bhante. ຖ້າຫາກວ່າພະສົງ ຄູບາອາຈານທີ່ມີພັນສາອາຍຸແກ່ກວ່າ 25 ປີ 25 ພັນສາຂຶ້ນໄປ ໃຫ້ວ່າ evaṃ āvuso ເວລາຂ້ານ້ອຍຢຸດສະແດງບຸບພະກອນ ບຸບພະກິດ. ຕໍ່ໄປຂ້ານ້ອຍຊິໄດ້ເລີ່ມສະແດງບຸບພະກິດ ບຸບພະກອນ. ວັດສາ ວັດສາ ພັນສາ ມາຈາກຄຳວ່າວັດສັນຕາ ກໍຄືລະດູຝົນ. ພະສົງເຂົ້າພັນສາ ເອີ້ນວ່າວັດສັນຕາ ກໍລະດູຝົນ. ຄຳວ່າພັນສານີ້ມາຈາກຄຳວ່າວັດສັນຕາ 3 ເດືອນ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ ເດີ. Uposatha-gilānato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṃ dānasammajjanañca tattha paṭibhojanānañca āsanapaññapanañca pariyāparibbhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanāñca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha parimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya atthi aparāni tīṇi chandāharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana imisyaṃ sīmāyaṃ antapassaṃ visaye dvānisinnaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkāmaṃ ettakaṃ āvattitinti evaṃ utukkhātikkāmaṃ utunidha. Pana sāsane hemantāgīmāvasānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassarutu asmiñca utumhi adhikamāsa vasena nava ca uposatha ekā ca pavāraṇā imena pakkhena eko uposatho sampatto. Dve uposathā atikkantā aṭṭha uposathā āvattiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathakke uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā imasmiṃ uposathakke 20 bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sā gaṇanokāsānaṃ Rūpakittānaṃ tathāgataṃ nikkhantokasānaṃ pubbakittā upāgatiyā pāṇinī tattha evantaṃ navavidhaṃ pubbakittaṃ pāṇinitaṃ honti. Niṭṭhite ca pubbakitte sace so divaso catuddasi paṇṇarasī samaggīnamaññataro yassa uposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattāsaṅkuposatharā cattāro va tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpanasaṅghena vā anukkhittā, te ca kho atthapāsaṃ avijahitvā ekacīvaraṃ ṭhitā. Vikālabhojanādivasena vatthuttapākapaccayo ce na vijjanti, tesañca atthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vāsetabbo bhojanāti. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi nagarīhi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yuttā rūpaṃ uposathakammassa pattakkattaṃ viditvā idāni kareyya uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Yaṃ saṅghassa pubbakittaṃ pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddissi, sametaṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma sikkhanuṃ āyasmatteyya āpatti. So āvikareyya āsanteyya āpattiyā dunnivimmuttamantuni. Pana kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evaññupayaparisāya yāvatatiyaṃ visayanti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ samaṇe samaṇo santiṇṇaṃ pañcaviggaṇaṃ sampajānaṃ vāsavattā hoti sampajānasamatto kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā sārāmena bhikkhunā panena visuddhāpekkhena santi āpatti āvikātabbā. Idappaso hoti nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsāya samāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dukkaṭāya anāvikatvā bhikkhūnaṃ samaṃ vippaseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asamaso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ kāyasakataṃ janapīḷanaṃ āsane purakkhatvā hatthiyuṃ maggantiyuṃ vā gabbhiyuṃ accosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnādāya anuyogapi pārājiko hoti asamaso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ kāyasakataṃ janapīḷanaṃ āsane. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, santikaṃ vāsaṃ viseyya, maraṇavaṇṇaṃ vāsaṃ vaṇṇeyya, nāññasaraṇāya ambho purisākiṃ tuyhi vinā pāpakena sudisena matandesi vijāseyyūti, iti samaṇo sahampūtikāmena maraṇavaṇṇaṃ vāsaṃ vaṇṇeyya, maraṇāya samāyeyya, ayampi pārājiko hoti asamaso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ asurikaṃ anāmanīyānaṃ asaṃsaraṃ ācikkhati desati, tato pana samayassa mānusiyamanubrūhaṃ vā asammūḷho vā pāṇo vitthāpekkho evaṃ vadeyya: ajānamevaṃ uṭṭhahuñjaṃ bhikkhusaṅghaṃ musāvādampi, aññatarādinampi pārājiko hoti asamaso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vāyattaṃ saraṇaṃ labhati, bhikkhu itihidaṃ vāsaṃ viññāpetvā tathāpassa pārājiko hoti asamaso. Tatthāyasmante pucchāmi: katittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: katittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: katittha parisuddhā? Parisuddhetha vadantu, tattha vadāmi, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Santisadakā sukkavisaṭṭhi aññatra supinañca saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacitto mātugāmena saddhiṃ pañcasikkhāsamaṃ sahatthagāhaṃ pamāṇaṃ yattha tāvāsakaṃ samaṃ katvā saraṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacitto mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathāyasmanti upasantūpasantī tena saññattāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacitto mātugāmena mātugāmassa santike atthakāmaparicāriyānaṃ daseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamasi saṃsedanaṃ chandomacare, etena dhammena paricāriyāyūti, upasantī tena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu saccharittaṃ sammappatteyya, itthiyā purisapāṭiṃ purisayuvatirissare vasare Saññattaneva sallīnatema aṭṭhamutasaṃsāri saṅghādiseso. Saññattikkayapāṇā bhikkhūnaṃ kuṭirāya aṭṭhamikaṃ vatthu tiruppamāṇikā kāle sabbasattarittaṃ pūraṃ sutvā saṃsedeyyo sugutā vitatiyā tiriyañca. Tatra bhikkhū niyyāniko tehi bhikkhūhi vatthusmitaṃ saraṇaṃ bhaṇṭe bhikkhū vatthusmiṃ kame. Saññattikkayaputtiṃ ārayheyya bhikkhū viya vatthusmitaṃ pamāṇasatiya saṅghādiseso. Mahallakampāṇā bhikkhūnaṃ vihāraṃ kārayheyya aṭṭhamikaṃ tiruppamāṇikā kāle sabbasattarittaṃ pūraṃ sutvā saṃsedeyyo sugutā vitatiyā tiriyañca. Tatra bhikkhū niyyāniko vatthusmitaṃ tehi bhikkhūhi vatthusmitaṃ pamāṇabbaṃ saṃsedeyyo bhikkhū vatthusmiṃ mahallakaṃ vihāraṃ kārayheyya bhikkhū viya vatthusmitaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuto so sopācito amūlapācikkhena dhammena santeyya brahmacāriyo ṭhitato pana sāvajjasamaggimano vā asucino vā mūlakañceva taṃ adinnaṃ hoti bhikkhu cātu atikkāraṃ bhikkhu cātu samatiṃ saṅgahayeyya. Yo pana bhikkhu bhikkhuto so sopācito āyasmabbhiyassa atiṭṭhassa kiñci tesana taṃ upādāyeyya kārasīlena dhammena santeyya brahmacāriyo ṭhitato tato pana sāvajjasamaggimano vā asucino vā āyasmabbhiyassa hoti. Kocideso nekarāpūpādinno bhikkhu cātu saṃvattissati saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedanāya pakkāmeyya bhedāya saṃvattanikaṃ matiṃ saṃvāya pakkāyatissa so bhikkhu evameva sāvajjanīyo vā samaggassa saṅghassa bhedanāya pakkāmi bhedāya saṃvattanikaṃ matiṃ saṃvāya pakkāyatassa sametāya samaggena samaggo hi saṅgho taṃ pahāya vā eko deso phāsu vihattiti. Evañca so bhikkhu vimucciṃ tatheva evañca tatheva pahāya so bhikkhu yāvadeva sāvajjanīyo paccayā yāvaccañcesā mano pacchimo taṃ paṭicca iccetaṃ kusalaṃ viññāya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu tivattaka vaggavattaka eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vācāya ahetu etaṃ bhikkhu kiñci avacuttha dhammā vāti te so bhikkhu viññāyatiseso bhikkhu ākañcesu bhikkhu tattha duccittā atthāya voharati sanāsano passaddhi aṅgamaṅgaṃ khamāsīti te bhikkhū evaṃ sovācanīyā. Āyasmanto evaṃ avacuttha na ceso dhammā vāti na ceso bhikkhu viññāyati vāsanampi saṅkhāpeto duccittā sametāya samaggena hi saṅgho taṃ pahāya vā eko deso phāsu vihattiti. Evañca te bhikkhū bhikkhū tatheva pahāya te bhikkhū yāvadeva sāvajjanīyo paccayā yāvaccañcesā mano pacchimā taṃ paṭiccheyyaṃ iccetaṃ kusalaṃ viññāya saṅghādiseso. Bhikkhuṃ paneva soppasādati kho hoti kho te sā pāṇiniyā piyeso sikkhāpadesu bhikkhūhi saha saṃvuccamāno attānaṃ vācanaṃ purisimāmaṃ yathā bhavato kiñci avacutthaṃ vā bhagavā ahaṃ pana sāvajjanā kiñci vakkhāmi karaṇīyaṃ vā bhagavā viruḷhassa vasato mā vācāya so bhikkhu evameva sāvajjanīyo. Mā āyasmā attānaṃ karotu mā āyasmā attānaṃ avācanaṃ kāsi vācāya vā yathā bhavato yā sabbe bhikkhū vācesu samaṇā vā paṭisahasamaṇā evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato paṭiṭṭhāya cittaṃ aññamaññavācanena aññamaññamāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pahāya so bhikkhu yāvadeva sāvajjanīyo paccayā yāvaccañcesā mano pacchimo taṃ paṭiccheyya iccetaṃ kusalaṃ viññāya saṅghādiseso. Bhikkhuṃ paneva yātrāyaṃ gāmaṃ anigāmaṃ ūparissā viharati sukho pabbatāvantaro tassa kho pabbatāvantaro tiṭṭhanti ceva ujuñjanti ca kurāṇi ca tena duṭṭhāni tiṭṭhanti ceva ujuñjanti ca so bhikkhu evameva sāvajjanīyo āyasmā kho puriso sukho pabbatāvantaro āyasmato kho pabbatāvantaro tiṭṭhanti ceva ujuñjanti ca kurāṇi ca tena duṭṭhāni tiṭṭhanti ceva ujuñjanti ca bhagavatā āyasmā yamhā vāce iddhā vāce. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandamhi ca bhikkhū dosāgamhi ca bhikkhū mohāgamhi ca bhikkhū bhayāgamino ca bhikkhū tādisu kāmeyya āpattiyā ekaccaṃ bhavati ekaccaṃ bhavati so bhikkhu evameva sāvajjanīyo mā āyasmanto evaṃ avācāya ca bhikkhū chandāgamhi ca bhikkhū dosāgamhi ca bhikkhū mohāgamhi ca bhikkhū bhayāgamino āyasmā kho puriso sukho pabbatāvantaro āyasmato kho pabbatāvantaro tiṭṭhanti ceva ujuñjanti ca kurāṇi ca tiṭṭhanti ceva ujuñjanti ca bhagavatā āyasmā yamhā vāce iddhā vāce. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pahāya so bhikkhu yāvadeva sāvajjanīyo paccayā yāvaccañcesā mano pacchimo taṃ paṭiccheyya iccetaṃ kusalaṃ viññāya saṅghādiseso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto terasa saṅghādiseso dhammānaṃ vā paṭhamāpattikā cattāro yāvattiya kāyesaṃ bhikkhu yātrāyaṃ yātrāyaṃ vā yāvattiyaṃ saraṇati cittā vātiyaṃ tena bhikkhunā aggaṃ vā parittavvaṃ parivūsā parivūsena bhikkhunā uttariṃ bhikkhunā paccāsāti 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 bhikkhusaṅgho tassa so bhikkhu apparittato ekenapi ceva bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abhivadeyyāti so ca bhikkhu apparittato eke ca bhikkhū gārayhañca santi. Tassa āyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāsi tassa evaṃ me tathāmi saṅghādiseso deso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve yathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātubhāvena jātiṃ eko ekāya lābhamupapattissāni ācariṃsapaññā tāvīnaṃ sattayāvasaṃ paṭighātāyītvā tiṇṇaṃ sammānāyatane vadheyya. Pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyā. Yañca bhikkhu paṭisāvahāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ āyatanaṃ kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyā, māyāya vā sattayāvasaṃ paṭighātāya, tena so bhikkhu kāretabbo ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭisāvahānaṃ tiṇṇannānaṃ kammānaṃ āyatano hoti mātugāmaṃ tutullāhi paccahi upāditabbo. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena jātiṃ eko ekāya lābhanissaccaṃ kappeyya, tāvīnaṃ dasayāvasaṃ paṭighātāyītvā dvinnaṃ dhammānāyatane vadheyya, saṅghādisesena vā pācittiyā. Yañca bhikkhu paṭisāvahāno dvinnaṃ dhammānaṃ āyatane vadheyya kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena, māyāya vā sattayāvasaṃ paṭighātāya, tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭisāvahānaṃ aniyato hoti. Taṃ kho āyasmanto dve aniyatadhammā dassanāyāyasmante pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetha dassanaṃ evametaṃ dhārayāmi. Aniyato tesu niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitañcevasmiṃ bhikkhunā upasamataṃ kaṭhine tassapāṇaṃ āyatane pacchāne taṃ taṃ atikkāmituṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitañcevasmiṃ bhikkhunā upasamataṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvaraṃ vippaseyya, tena bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitañcevasmiṃ bhikkhunā upasamataṃ kaṭhine bhikkhūnaṃ paneva ākārayamupasaññeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭikkhippetaṃ, paṭikkhipetvā khippameva kāretabbaṃ, pāripūrimāsapaṇḍitānaṃ bhikkhūnaṃ khippameva nāma pariyeyya, saddheyyāpasannā tato ce uttariṃ nikkhippeyya, saddheyyābhipasseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu āyattikāya bhikkhuniyā puṇṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vikodhāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu āyattikāya bhikkhuniyā hatthatthucīvaraṃ paṭiggaṇheyya āyatanasamāyāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu āyattakaṃ gahapatiṃ raṭṭhaccaṃ niccīvalāya āyatanasamāyāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tassāyaṃ samayo āyatano hoti, bhikkhunatthacīvaro ayaṃ tassa samayo. Tañce āyattako gahapati paggahapatānī vā bahicīvarī abhihaṭṭheyya, santussānubhāvitā, tato ce cīvaraṃ saṃvareyya, tato ce uttariṃ saññeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa āyattakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ vivaritaṃ attāddesamhīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe averito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vā dhammaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ mā evarūpaṃ, na cīvaraṃ cetāpetvā attāddesamhīti, gaṇheyya nānākamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannānaṃ āyattakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā paccekacīvaracetāpanena paccekacīvare cetāpetvā itthannāmaṃ vivaritaṃ attāddesamhīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe averito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vā dhammaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ mā evarūpaṃ, na cīvaraṃ cetāpetvā attāddesaṃ upavasantā ekenatthi, gaṇheyya nānākamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājavāsabhūto vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dussīnacīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ vivaritaṃ attāddesamhīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ, ājantu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ ujū cīvaracetāpanaṃ paṭinissaggamāno kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmanto koci veyyāvacca karoti cīvaracetāpanaṃ, kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro ārāmiko upāsako veyyāvacco ujū veyyāvacca karoti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, ayaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niṭṭhitī, saññatto so mayā, upasaṅkamatu āyasmā, kālena cīvaraṃ attāddesamhīti. Cīvaracetāpanaṃ kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me ujū cīvarenāpi dvittikkhattuṃ codanāya sammataṃ vihareyya, iccetaṃ kusalaṃ vihareyya, catūkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuṃ tuṇhī puttena uddissa thattabbaṃ, catūkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuṃ tuṇhī putto uddissa sammataṃ vihareyya, iccetaṃ kusalaṃ abhinipāteyya, tato ce uttariṃ vāyamuttaṃ vihareyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipāteyya, yatthāyasmā cīvaracetāpanaṃ āpajjantaṃ, tassa samaṃ vā gantabbā, dūto vā pahetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇitthaṃ, tassa bhikkhūnaṃ koci aṭṭhahāno bodhiyojjantā āyasmato sākaṃ vā sākaṃ viharati āyasmāti. Kevalavakuppādamo. Yo pana bhikkhu bhojeyāme sākaṃ santhataṃ karabhāyaṃ pāti. Yo pana bhikkhu suddhākāraṃ eḷakāraṃ santhataṃ karabhāyaṃ pāti. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ karayāmena dve bhāgā suddhākāraṃ eḷakāro mānaṃ ādātāva tādiyaṃ uttarañca duttaṃ bhiyyaṃ ānañcāti bhikkhu dve bhāge suddhākāraṃ eḷakāro mānaṃ tādiyaṃ uttarañca duttaṃ bhiyyaṃ navaṃ santhataṃ karayāma nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ karapetavā sabbattha orena cesanaṃ vāsanaṃ santhataṃ visetevā vā avisetevā navaṃ santhataṃ karabhāyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ santhataṃ karabhāyaṃ yatra bhikkhu sammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kareyya purāṇa santhasassa samantā sugata vidattiṃ ādātāva dubbalakaṇhāya ānañcāti purāṇa santhasassa samantā sugata vidattiṃ navaṃ nisīdanaṃ santhataṃ karabhāyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva dhāramāghapaṭipannassa eḷakāro māni upassayo ākaṅkhamānena bhikkhunā pacceketabbāni piṭṭhibhāgino sārāparaṃ sahatthānena āyatane tato ce uttariṃ anāyāsabhikkāmuṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakārena ūnetho vā payāvanasā vā visaṭāviyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahasarūpadasaṃ uggaṇheyya mā uggaṇhāpeyya uggaṇhitaṃ ca deyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpena saṃvaraṃ samāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāraṃ samāpeyya pācittiyaṃ. Kho siyāvako dutiyo dasahāpanaṃ atirepattaro dhāretabbosaṃ atirekakubbiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnā pañcapattānena pattena aññaṃ navaṃ aṭṭhetabeyya pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya bhikkhuparisāya nissajetabbo. Yo ca tattha bhikkhuniyā pattānanto tattha bhikkhuno upādātabbo ayañce bhikkhu yāva bhedanañca dhāretabboti ayaṃ tassa samitiya. Kho panāni āraññakāni dakkhiṇaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni pesasanisāya tesaṃ sabbe navānisaṃ tesaṃ tāni mātubhāmisaṃ tāni paṭheva sattanāpannassanti bhikkhusarittaṃ atirekakubbiyaṃ pācittiyaṃ. Vāsoseso kimmahāti bhikkhunā vassekasacchikāyappattaṃ katvā vāsoseso kimmahāti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māsoseso kimmahāti vassekasacchikāyappattaṃ orena ca māsoseso kimmahāti katvā nivāseyyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sammantena katvā kupitaranto asīti yāva pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sammasuttaṃ niyāva tantavī cīvaraṃ kareyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa ayañcakko gahapati magahapati vā tantavī cīvaraṃ kareyya tatra ce so bhikkhu pubbe anurakkhato antarāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpadeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vittañca appitañca suvittañca suviditañca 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 karotha appeva navamānampi esamantaṃ kiccimāttaṃ anupādeyya antamaso piṇḍapātamattampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tasānāgataṃ kattikatti punabbhasīmogaraṃ bhikkhuno paneva accekato upaseyya accekamaṇena bhikkhunā paccekabbaṃ accekavā yāvacīvarakārakaṃ nikkhipetaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upasaṅkamitvā kattikapurūyāni kho panāsane āraññake senāsane sāsanaṃ sabbesu tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvaraṃ aññataraṃ āyatena kareyya nikkhipeyya seyyathā tassa bhikkhuno kuciteva pañño tena cīvarena vippaseyya sammatiya bhikkhunā tena cīvarena vippaseyya sā tato ce uttariṃ vippaseyya yatra bhikkhu sammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saraṃ sāhaṅke kaṇhappamantaradhāraṃ attano paññāviṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tassa āyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, parisuddhetthāti no pacchassanti, evamevaṃ carāmi. Tiṃsa nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve avutti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ, omāsavāde pācittiyaṃ, piṭṭhubbesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ bāsāso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ uttarimanussaṃ seyyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saha seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari sabbañca vācāhitamaṃ deseyya yatra viññuhīnā purisā viññuhīnā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari ussānaṃ āropeyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa suddhānaṃ āpattiṃ anupasampassa āropeyya yatra bhikkhu sammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā kārapeyya pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Udakamadhappaññapāyā pācittiyaṃ. Aññavajjake vihesake pācittiyaṃ. Uṣṣāpālike khīṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ macchaṃ mā pissaṃ mā pisīṃ mā puṃsaṃ mā anukañce santareyya mā santarāpeyya yāva tavaggato neva vuṭṭhāyeyya na santareyya mā puṃsaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santareyya vā santarāpeyya yāva tavaggato neva vuṭṭhāyeyya na santareyya mā puṃsaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre sānaṃ bhikkhūpagataṃ bhikkhuṃ anupakāssa seyyaṃ kappeyya yassa samphasso bhavissatīti so pakāmissatīti etadeva pācittiyaṃ. Anaṅkaritvā ānayapācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupituṃ kikkāvena cetiyaṃ vigatamiyo pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭe ahaṭṭhakaṃ majjhaṃ vā pissaṃ vā vinayaṃ vā paccāya vā abhinippasseyya pācittiyaṃ. Ahaṭṭhakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ yāvata āpucchāvarasaṃ ālokasandhi vinayaccavittaṃ sattappāṇiyā appaharite tisaraṇasamayo tahe uttariṃ abhappetitvā cetiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sāpakaṃ puttakaṃ kilāvacikaṃ vā siñceyya vasiñceyya pācittiyaṃ. Kuṭṭhagāmā vā kuṭṭhūtiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce asaṅkhate suriye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya yatthāsamayaṃ pācittiyaṃ. Tassayaṃ suriyo khīṇo hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhunī ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu āyattikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sadeyya issarabhedavacca pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu āyattikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāveyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampattiyā ekatālaṃ paṭippajeyya antamasoparampi ekatālaṃ pācittiyaṃ. Tassayaṃ samayo sadevītimago sasaṅghasaṅgamo sappaṭibhayo ayaṃ tassa samayo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampattiyā ekatālaṃ vā uttariyaṃ uddakkhāviniṃ vā asokāviniṃ vā yantarāni seyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunīparibbājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya yantarāni pubbe khīṇabhāgaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyano nissayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādāpokkaṭiyo. Dakkhiṇena bhikkhunā eko āvasathavīro bhuñjitabbо dhātu ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Kaṇhābhūsane yantarasamayo pācittiyaṃ. Tassayaṃ samayo khīṇasamayo cīvarasaṅgahito cīvarakārasamayo yantarasamayo nava bhikkhūnaṃ mahāsamayo samāpattidānasamayo ayaṃ tassa samayo. Paramparābhūsane yantarasamayo pācittiyaṃ. Tassayaṃ samayo khīṇasamayo cīvarasaṅgaho cīvarakārasamayo ayaṃ tassa samayo. Bhikkhuṃ paneva puraṃ upagataṃ brūhi mamañceva bhikkhupaneyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittiparabhereva dhātu ce uttariṃ bhereyya pācittiyaṃ. Dvittiparabhereva dhātu ce nissayaṃ bhikkhunī saṃvibhajeyya ayaṃ tassa samayo. Yo pana bhikkhu bhūtavipamāṇiko aniccānaṃ ghātanīyaṃ upaddavaṃ ghāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtaviṃ pamāṇitaṃ āyattikena ghātanīyaṃ vā upaddaveyya vā abhinupādāya bhikkhu ghātā vā bhuñjā vāti saraṃ saraṃ bhikkhu pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vihikāle ghātanīyaṃ upaddavaṃ ghāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhaṃ ghātanīyaṃ upaddavaṃ ghātanīyaṃ bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabuddhāni cāyattiyaṃ kappinamānitaṃ tesaṃ mātupāmentāni paṭighātāya sattanapanānikaṃ atisaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāya aññatra udakatarāpuna pācittiyaṃ. Bhojanāvāpo catuttho. Yo pana bhikkhu acilakassa paribbājakassa paribbājikāya vā sahatthā ghātanīyaṃ upaddavaṃ ghāteyya bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya ehāvuso gāmavāhaniyaṃ parivāsamittati tassa ṭhapetvā vā aṭṭhapetvā vā viyojeyya yassa uddissanā saddhiṃ aṭṭhamamānī vāso hoti ekakasmiṃ vāso hoti etadeva pāyyaṃ kareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagatā nisammeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ nahopatti sane āsane nisammeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyano nissayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito samāno saddhaṃ buddhamāraṃ buddhapūjakaṃ pabbajamāno karīsapāṇi pabbajeyya aññatra sammeyya pācittiyaṃ. Tassayaṃ samayo cīvarasaṅgaho cīvarakārasamayo ayaṃ tassa samayo. Khīṇabhāgena cātumahārājikā sāditabbā aññatra puññakkhettaṃ aññatra ñātibhāgā ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dasseyya dasseyya tathānupāpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu seyyathāsassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gameyya dvirattiṃ tena bhikkhunā senena vasitabbaṃ dhātu ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattiṃ tena bhikkhunā senena vasamano uyyuttikaṃ vā pahāraṃ vā senāparivaṇṇakassa pācittiyaṃ pācittiyaṃ. Acilakavaggo pañcamo. Sūramerayapāṇe pācittiyaṃ. Aṅgulipakotake pācittiyaṃ. Udake hassagāme pācittiyaṃ. Anādāniye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anekakkhīlo bhikkhunā bhikkhusotiṃ samādāyeyya vasāpeyya tathānupāpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orīnatthaṃ na ādāneyya aññatra sammeyya pācittiyaṃ. Tassayaṃ samayo tisaṃsu māso seso khīṇamāse vassānasamato māso iccete aḍḍhateyyāmā uṇhisamayo parihāsasamayo khīṇasamayo kāmasamayo āsanassamayo vatavuṭṭhisamayo ayaṃ tassa samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṃ na karaṇīyaṃ aññatra dubbaṃ na karaṇīyaṃ aṭṭhaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhaṃ vā anālaṃ ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṃ na karaṇīyaṃ aññatra dubbaṃ na karaṇīyaṃ navaṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahaṃ vā bhikkhuniyā vā sikkhāpadena vā sāmaṇerena vā sāmaṇeriyā vā sāmaṇaṃ vikkhipeyya vā bhuñjatthāya paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusappāṭaṃ vā cīvaraṃ nisīdanaṃ uddiseyya vā kāyakamaṃ āpannataṃ bhāsabhāso aṭṭhāpekkhopi pācittiyaṃ. Sūrapanavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca bāṇhaṃ jīvitaṃ parūpayāpatti, yo pana bhikkhu saraṇaṃ samayaṃ uttamanupassayāpatti, yo pana bhikkhu saraṇaṃ nāthadhammaṃ nikkhatarāya punabbhavena upassayāpatti, yo pana bhikkhu bhikkhusassaraṃ catunāpattiṃ paṭicchanāyāpatti, yo pana bhikkhu saraṇaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upassāya, so ca puggalo anupasammatto, te ca bhikkhū kareyya ekasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saraṇaṃ seyyathāsena saddhiṃ sampasaññeyya ekasaraṃ paṭipassāya, antamaggā gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmaṃ saddhiṃ sampasaññeyya ekasaraṃ paṭipassāya, antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Yathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āsaremi, yathā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, paccessosu nālaṃ āyati, so bhikkhu evamassa vacanīyo: Vacassa vā evaṃ avāca mā bhagavantaṃ appaṭipīḷehi, sādhu bhagavato appakāraṃ evaṃ vadeyya: Anekā yena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, na ca vārāsi paccessosu nālasīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi paccāsāvano tatheva paccāsāveyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ sāraṇībhūtassa paccāsāveyya, yāva cetaṃ sāraṇībhūtaṃ paccāsāveyya, iccetaṃ sāraṇībhūtaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saraṇaṃ tathāvādinā akātaṃ dhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭivijjhanteya saddhiṃ sampasaññeyya, taṃ vadeyya sahaseyyaṃ ekapaññena pācittiyaṃ. Samuddesopi ce bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āsaremi, yathā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paccessosu antarāyāti. Evañca so bhikkhu evañca so antarāyāti, so samuddeso bhikkhūhi pucchāmano evamassa vacanīyo: Mā āvuso samuddesa evaṃ avāca mā bhagavantaṃ appaṭikkhilehi, sādhu bhagavato appakāraṃ. Hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekā yena āvuso samuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, na ca vārāsi paccessosu antarāyāti. Evañca so samuddeso bhikkhūhi pucchāvano te bhikkhū tatheva paccāsāveyya, so samuddeso bhikkhūhi pucchāmano ajjatagge te āvuso samuddesa, na ceva so bhagavā sattā pasīdati, yampi ye samuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvevitthānaṃ sahaseyyaṃ sāpi te vijānāmīti. Yo pana bhikkhu saraṇaṃ tathānāsitaṃ saddhiṃ sampasaññeyya, uṭṭhāpeyya sambodheyya, sahaseyyaṃ ekapaññena pācittiyaṃ. Sappāṇabhāgo chatto, sappāṇabhāgo chattammo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saha pucchāmano evaṃ vadeyya: Tvāhaṃ āvuso etāni sikkhāpadāni sikkhissāmi, yāvaññaṃ bhikkhūnaṃ vinayadharaṃ paripūressanti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āyastabbaṃ paripūritabbaṃ, paripūretaṃ ayaṃ dassa sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uccāvare evaṃ vadeyya: Kiṃ pana me kuttānukuttake sikkhāpade hoti, yāvadeva puccheyya vessāya vessāya saṃvattantīti, sikkhāpadāni pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anamantamasaṃ pātimokkhe ucchimāne evaṃ vadeyya: Idānimeva kho ahaṃ sāmikissaro suttāgato suttapariyāpanno anamantamasaṃ uddissa āgacchantīti. Tañca bhikkhū āye bhikkhuṃ jāneyyuṃ, disāphū iminā bhikkhunā sāmīcipaṭiggahetuṃ pātimokkhe ucchimāne. Kho pana vāco bhiyyo āyatena tathāgata bhikkhuno, na tathāgata bhikkhuno āyatena mutti, atthi yañca paṭipanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariṃ saṅgaho labhetabbo. Tassa te āvuso alābhattā te sugataṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe ucchimāne na sādhukaṃ manasikarosi, imasmiṃ mūlake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassako upasantadāsano saṅghikā, no pana bhikkhu bhikkhusahassako upasantadāsano bāḷharaṃ dakkhitāyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassako upasantadāsano bāḷhasākhiṃ anukkhitāyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassasāsanaṃ pūjaṃ paṭiggaheyya, tassa muccatī, apāso bhavissatīti. Etādeva byañjanakiriyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanasāsanaṃ kalahasāsanaṃ yaṃ nivāsanaṃ upasampajja tena yaṃ nivesati so sāmīcīti, etādeva byañjanakiriyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammaṃ saṅkhattā paccaññāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinissayakāraṃ saddhaṃ datvā osanāsanaṃ pakkāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cūnattā passakhīlamāpatteyya, yathāsanthutaṃ saṅghiṃ aparivārehi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saraṇaṃ bhikkhunīparipattitaṃ, yo pana bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariharantaṃ puggalassa vineyya pācittiyaṃ. Sahadhammikabhāgo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu araññukasiṇhassa vuṭṭhapadisesassa aṅgakkhette ariyakañcake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ chadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanadhammaṃ āsarā vā āsaraṃ vā āhareyya pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhu ratanasammataṃ vā āsarameva āsaraṃ uṭṭhahitvā āhareyya vā nikkhipitaṃ yassa bhavissati so hārissatīti, ayaṃ tassa sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāraṃ paveccāya yātrāya tathārūpācariyāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimiññaṃ vā dantavāyaṃ visarāya succhekaraṃ kareyya piṭakattayāya pācittiyaṃ. Tiṇṇaṃ vā pana bhikkhunā Mañcaṃ bhāpitaṃ maṅkarāya, hatthaṃ kuṇapadaṃ kāretaṃ, sukkaṇaṃ ketaṃ aṭṭhāyataṃ, atiṃ sīlakaṃ pāṭitiyā. Yo pana bhikkhu mañcaṃ bhāpitaṃ maturaṃ kāreyya, uttariyaṃ pāṭitiyā, nisīdanaṃ pana bhikkhunā kāreyya, punareyyā pamāṇikaṃ kāreyya, tattha pāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sokatavyatthiya, tassa vidatthiyā sīlakaṃ pāṭitiyā. Kaṇḍosu pana bhikkhunā kāreyya, pubbaṃ pamāṇikaṃ kāreyya, tattha pāṇaṃ tisso catasso vidatthiyo sokatavyatthiya, dve vidatthiyo taṃ atiṃ sīlakaṃ pāṭitiyā. Matthikasaccaṃ pana bhikkhunā kāreyya, pamāṇikaṃ kāreyya, tattha pāṇaṃ dīghaso sa vidatthiyo sokatavyatthiya, aṭṭhāyataṃ atiṃ sīlakaṃ pāṭitiyā. Yo pana bhikkhu sokatacīvaraṃ cīvaraṃ kāreyya, atireka sīlakaṃ pāṭitiyā, tattha sokatassa sokatacīvaraṃ dīghaso navatthiyo sokatavyatthiya, sa vidatthiyo etaṃ sokatassa sokatacīvaraṃ ratanavappo navamo titthaṃ so āyasmanto dvenavuti pāṭitiyā dhammā. Tassa yathā bhante pussami katittha puriṭṭhā, dutiyampi pussami katittha puriṭṭhā, tatiyampi pussami katittha puriṭṭhā, parisuddhe dharavanto satthavasese, evametaṃ dhamme dvenavuti pāṭitiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro upadeseyya dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu āyattikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ bhāviteyya, hatthato ghātanīyaṃ, uppajjeyya vā sahatthā ghāteyya, bhuñjeyya vā, evaṃ tena bhikkhunā taṃ bhūtavā pāciṃ asappāyaṃ paṭicchanti. Yo pana bhikkhu pahīnā kulesu nimantitā bhuñjati, tatra te bhikkhunī bhojanasamayanuppaditā honti, etanuppadittā etanuddenti, tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasatevā apasakatā vā pahīnā vā bhikkhu bhuñjati, ekassapi te bhikkhuno na paṭipadeyya taṃ bhikkhuniṃ apasatetuṃ apasakatā vā pahīnā vā bhikkhu bhuñjati. Iti paṭisevaṃ tehi bhikkhūhi gharaṃ bhūtavā apācimhāsappāyaṃ paṭisevanīyantaṃ bhuñjati. Yāni kho pana yāni, yāni kho pana sekhasāni pure, yo pana bhikkhu tāsū rūpesu sekhasamatesu kulesu pubbe ananussuteho ghātanīyaṃ, uppajjeyya vā ghāteyya, bhuñjeyya vā, bhuñjeyya. Paṭisevaṃ tena bhikkhunā gharaṃ bhūtavā paṭisevabbaṃ tena bhikkhunā gharaṃ bhūtavā apāciṃ asappāyaṃ paṭisevanīyaṃ taṃ paṭiseveti. Yāni kho pana yāni senāsanāni sassaṃ sappāyaṃ tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃvasitaṃ ghātanīyaṃ, uppajjeyya vā sahatthā ghāteyya, akhiṇṇo ghātanīyaṃ, uppajjeyya vā. Paṭisevaṃ tena bhikkhunā gharaṃ bhūtavā apāciṃ asappāyaṃ paṭisevanīyantaṃ paṭiseveti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro upadeseyya dhammā. Tassa yathā bhante pussami katittha puriṭṭhā, dutiyampi pussami katittha puriṭṭhā, tatiyampi pussami katittha puriṭṭhā, parisuddhe dharavanto satthavasese, evametaṃ dhamme paṭisevanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Pārimāṇānaṃ neva sesāmīti sikkhā karaṇīyā. Pārimāṇānaṃ pārūpissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antarāyā kāle gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhiḷo antarāye kāle gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhiḷo antarāye kāle nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakkāyā antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakkāyā antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ussakkhikāyā antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ussakkhikāyā antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasato antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasato antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasato nakkhattayaṃ antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattayaṃ antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nābhūpacchakkaṃ antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nābhūpacchakkaṃ antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sīsapacchakkaṃ antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sīsapacchakkaṃ antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattato antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattato antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Khuddito antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Khuddito antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Khuddikāyā antarāye gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pallatthikāyā antarāye nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsā disā rūpā sākaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pādassāni piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samassūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sākaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sākaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pādassāni piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappāsānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samassūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sūpato abhyantaro piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sūpaṃ vā byañjanaṃ odane patiṭṭhāsissāmi upakamantiyāti sikkhā karaṇīyā. Sūpaṃ vā odanaṃ vā akhiṇṇo āsano āseyya viññāpeyya bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Anāyāse mukkhāna ussānasāni paresaṃ matthaṃ uṭṭhāpessāmīti sikkhā karaṇīyā. Aparimāṇaṃ nānupāsissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimāṇadaṃ arūpaṃ karissāmīti sekkhā, karaṇīyena anāhaṭe kāle mukhato vomissāmīti sekkhā, karaṇīyena putto sabbaṃ addhaṃ mukhe pakkhipissāmīti sekkhā, karaṇīyena sakkavāḷena mukhena paññarissāmīti sekkhā, karaṇīyā piṭuke āpucissāmīti sekkhā, karaṇīyā nakhāvalappasākaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena avakkaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena hatthaniddhunkaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena sitthāvakkaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena sīhanissakaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena chabbaṇñukaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena surasukaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena hatthanilehaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena pattanilehaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena oṭṭhanilehaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena āmisena hatthena parilehaṃ pūjissāmīti sekkhā, karaṇīyena dasessakaṃ pattadhovanaṃ saressāmīti sekkhā, karaṇīyena samādhiṃsahosapaṭisaṃyottānasattapaṇisākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena daṇḍapaṇisākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena saddhākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena vuṭṭhapaṇisākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, pādukārūḷhasākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena pādaupahānārūḷhasākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, ñāṇagatāsākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena sayanagatā samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena parādhikaññāṇasīlasākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena desitassīlasākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena uddiṭṭhasīlasākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena samayaṃ niṭṭhitvā āsane nisīnnassākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena uccehāsane nisīditvā uccehāsane nisīnnassākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena ṭhito nisīnnassākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena pacchato gacchanto purato gacchantassākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena appaṭṭhena gacchanto paṭṭhena gacchantassākhīnaṃ samatiṭṭhissāmīti sekkhā, karaṇīyena soḷasadhammadesanāpaṭisaṃyottānaṃ ṭhito akiñcanaṃ vā passaṃ vā karissāmīti sekkhā, karaṇīyena harite akiñcanaṃ vā passaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sekkhā, karaṇīyena udake akiñcano udakaṃ vā passaṃ vā kheḷaṃ karissāmīti sekkhā, karaṇīyā. Tatiyo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto pañcasatante sekhiyadhammaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parittā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Parisuddhe dassanayāno dassāsūri evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyānīdisa. Ime kho panāyasmanto sattariya samatthā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppanno panānaṃ adhikaraṇaṃ samatteyya, vūpasamaya sāmuggavinayo dātabbo, jātivinayo dātabbo, avohanavinaya dātabbo, pācittiyākaraṇaṃ yebhuyyātigatena vattabbanti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto sattariya samatthā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parittā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Parisuddhe dassanayāno dassāsūri evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamatthānīdisa. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddesā terasa saṅghādisesā dhammā, uddesā dve dhammā, uddesā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddesā dve ravutti pācittiyā dhammā, uddesā cattāro adesā dhammā, uddesā pañcasattante sekhiyā dhammā, uddesā sattādhikaraṇasamattha dhammā. Ettakhandhassa bhagavato suttāgataṃ suttāpanīyapuññaṃ anāmatamataṃ uddesaṃ āgacchanti. Tassa sabbe eva samaggī sammodamānī avivadamānī sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. ຈົບລົງໄປນັ້ນ ກໍຖືວ່າເປັນການໃຫ້ອຸປະເນາະ ໂດຍທ່ານພະອາຈານທີ່ ທີ່ສຸດ ທີ່ສຸດ ວ່າເພິ່ນແປງໂຕທີ່ດີເນາະ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ສາທຸ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຈົບໄປສິ່ງທີສອງເນາະ ເອົາ ຂ້ານ້ອຍຂໍອະນຸຍາດ ແຜ່ເມດຕາກໍບອກ ໄປປະຊຸມກ່ອນ ຫຼືວ່າປະຊຸມກ່ອນ ຄ່ອຍແຜ່ເມດຕາ ແລ້ວກໍເລີກເລີຍ ໄປ ໄປ Piṭṭhibhūmi ຈາກໂລກ ບໍ່ມີເວນ ບໍ່ມີເວນ ບໍ່ມີໄພ ບໍ່ມີໄພ ບໍ່ມີຄວາມບຽດບຽນ ບໍ່ມີຄວາມບຽດບຽນ ບໍ່ມີຄວາມເດືອດຮ້ອນ ບໍ່ມີຄວາມເດືອດຮ້ອນ ບໍ່ມີຄວາມລຳບາກ ບໍ່ມີຄວາມລຳບາກ ປາສະຈາກໂລກໄພ ປາສະຈາກໂລກໄພ ຮັກສາຕົນໃຫ້ມີຄວາມສຸກເຖີດ ຮັກສາຕົນໃຫ້ມີຄວາມສຸກເຖີດ Sabbe sattā Sabbe sattā ສັດທັງຫຼາຍທັງປວງ ສັດທັງຫຼາຍທັງປວງ ຊາດປານວັນນາ ທຸກສາສະໜາ ທຸກພາສາ ທີ່ມີຢູ່ທຸກມຸມຂອງໂລກ Averā hontu ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ສ້າງກຳກະທຳເວນ ຢ່າໄດ້ລົບລາຂ້າຟັນເຊິ່ງກັນແລະກັນເລີຍ Abyāpajjhā hontu ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ປະພຶດບຽດບຽນ ລ່ວງເວນກັນທັງຫຼາຍ ໃສ່ສີໃຫ້ແກ່ກັນແລະກັນເລີຍ Anīghā hontu ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ມີຄວາມທຸກຍາກລຳບາກກາຍລຳບາກໃຈເລີຍ Sukhī attānaṃ pariharantu ຂໍຈົ່ງມີຄວາມສຸກກາຍສຸກໃຈ ຮັກສາຕົນລອດພົ້ນຈາກທຸກໄພ ດ້ວຍກັນທັງໝົດທັງສິ້ນເຖີດ ດ້ວຍອຳນາດແຫ່ງບຸນກຸສົນ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ກະທຳບຳເພັນມາແລ້ວນີ້ ມີການໄຫວ້ພະສວດມົນ ຮັກສາສິນໃຫ້ທານ ຈະເລີນເມດຕາພາວະນາເປັນຕົ້ນ ຂໍຈົ່ງເປັນພະລະວະປັດໄຈ ເປັນອຸປະນິໄສນຳສົ່ງ ໃຫ້ເກີດສະຕິປັນຍາ ໄດ້ບັນລຸ ฌານສະມາບັດ ຜົນລະສະມາບັດ ນິໂຣດສະມາບັດ ວິຊຊາສາມ ປະຕິສັງວິຕາຍານສີ່ ອະພິນຍາຫົກ ໄດ້ບັນລຸອະຕີຕັງສະຍານ ອະນາຄະຕັງສະຍານ ປັດຈຸປັນນັງສະຍານ ມະໂນມະຍິດທິ ໄດ້ບັນລຸມັກຜົນນິບພານ ໃນຊາດນີ້ຫຼືຊາດໜ້າ ຕະຫຼອດຊາດຢ່າງຍິ່ງ ຈົນເຖິງຄວາມພົ້ນທຸກ ຄືພະນິບພານເທີນ. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. ຈົ່ງມີຜູ້ຍິງມາຖວາຍຄວາມເຄົາລົບໃນບຸນຍາພານໃຫຍ່ສົມສັກ ໃນຖານະປະທານທີ່ປຶກສາອົງການຄະນະສົງ ຖວາຍຄວາມເຄົາລົບທ່ານຜູ້ນຳ ຂອງພະເຖລະ ເຖລະທຸກໆອົງ ຂ້ານ້ອຍຄູບາຈອຍ ສຸກສະຫວັດດີ ເປັນເລຂາຂອງເຂດ 1/3 ຂໍອະນຸຍາດເປັນຕົວແທນພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ